Nii, Meelis Roba, tere hommikust. Tere hommikust. Kell sinu silja taga ütleb 8.44, aga fakt on see, et päev on alanud juba kell 6 hommikul pihta ja kohvitass on võetud Sakust Paide suunas juba teele. Kuidas su päeva esimene järk alanud on? Väga hästi. Et hommikul esimesed poisid olid juba 7.25 saalis ja esimene trenn on tehtud. Et hommiku poole on meil siis pool tundi on tehnika palliga, kus me lihvime erinevaid tehnika aspekte ja pool tundi siis on jõud poistel. Et see esimene pool on läbi täna. Kuidas su enda silmis akadeemia esimesed sõike 2,5 kuud kulgend on? No see on õppimise momenti on päris palju nagu, aga ütleme, et poisid ise ma arvan tunnetavad ka, et just see rutiini harjutamine viib edasi, et nad on õppinud selle ära. Ja eks algul oligi harjumine, et suuta seda rutiini nagu taluda. Ja praegu nad juba saavad asjast aru, et mida on vaja teha, kuidas see toimib ja nad on sellega harjunud, nii et läheb aina paremaks. Paned sa ise kogenud treenerina ja endise mängijana tähele juba siin esimese 2,5 kuuga seda ka, et on toimunud teatav sõikene tehniline areng, et oli nii nagu me siia saali tulime, siis sul olid välja printitud paperid, kus vasak jalg 100 kõksi, parem jalg 100 kõksi, pead, õlad, kõik erinevad keha elementid olid käigus. On siin juba võimalik täna mingites nii-öelda numbrites teatavaid esimesi kokkuvõtteid teha? Jaa, et mõned poisid ju ütleme niimoodi, et poltki harjutan nagu näiteks ütleme palliga songlöörimist, et ja eriti just nõrgemad jalad on nagu see probleem, et parema jalaga veel osatakse teha, aga kui pead ütlema, et vasakuga, et siis on väga raske ja näiteks peaga. Ja, et sellised elementi, mida nad pole kunagi teinud, siis see on uus nende jaoks, aga elu näitab, et nad on kõik võimelised arenema ja nad on arenenud väga hästi. Noored inimesed teatavasti just enne kukke ärgata ei armasta. Küll aga akadeemia eripära just on see, et päevas toimub mitu trenni, trennide vahepeale jäävad õppetunnid ja nii-öelda koolitunnid. Kuidas siin hommiku esimeses järgus poistajale sellainen virgas ja ärgas olek, kuidas nüüd see kätte saada? Nad on saanud selle rutiini kätte, et algul oli muidugi raske, hommikul tulid, et juuksed olid sassis kõik, aga nüüd on niimoodi, et nad tõusid ikka varem üles ja söövad ja kui nad jõuavad juba ütleme niimoodi 7.30 ja trenni, siis nad on juba tegelikult valmis nagu, et nad teavad, et nad peavad õhtul minema varem magama, et 10.11 on viimane aeg, millal tuleb magama minna, et ei saa olla telefonis öö läbi üleval nagu, et sellist asja ei ole, et nad tunnetavad seda kohe, et kui sa oled ise kauem üle või kehvasti maganud, et siis on hommikul kohe raskem nagu, nii et aga praegu näha, et poisid on valmis hommikult. Põgusalt kambavaimust ka, fakt on see, et üle Eesti oleme noored siia kokku ajanud Harjumalt, Järvamalt, Võrumalt nii edasi. Näed sa täna, et see vapp, mida oma vasakul rinnal kantakse, liidab neid kutte ja hommikul ärgatakse üles, lüüakse käppa ja tullakse ühise eesmärgi eest välja. No siin ongi see, et poisid elavad koos nagu, et kui sa oled nagu, nad on põhimõtteliselt 24 tundi koos kogu aeg, et selles suhtes see on nagu väga positiivne ja poisid saavad hästi läbi oma vahel, et nad on harjunud üksteisega, et normaalne kooslus on, vaata, see on ka nagu oluline, et ei ole kedagi, kes nagu tegitab nagu väga palju jama nagu, aga see ühtsus on küll olemas, et see on üli positiivne, et kui on nagu raske neil olla vaata või ei meeldi, siis ega siin ei ole ka nagu. No väga hea, hoiame siis poistel tänase päeva jooksul pilku peal ja näeme siis uuesti kell 16.30 algavas pallitreenis. Jah. Aitüma sulle meeles. Akadeemia füüsilise ettevalmistuse treener Raiko Karpov, tere hommikus sullegi. Kuidas päeva algus pihta on läinud sinu jaoks? Päev on varajane. Et algas hästi, poisid olid ilusti kohal. Mõned haigusjuhtumid, aga saime ilusti plaani tehtud. Paraleelselt sellega, kui Meelis tegi saalis tehnika ja pallitrenni, siis sinu ülesanne oli panna maa harjutused ja keskenduda poiste jõule.
7.30 algav trenn, on kehad ja organismid selles varases tunnis valmis rinnalt surumisi, kükke ja kõike seda muud tegema? Ütleme, et ajaga kindlasti läheb see paremaks, et alguses kindlasti on kehale see harjumatu nii vara alustada pingutamist, aga näha on puttide peal selle paari kuuga, kuidas kohanevad ja tegelikult see hommikune trenn on ka muudel nii-öelda eluvaldkondades ka väga-väga sagetega, väga paljud inimesed ei saagi teha, peavadki tegema enne tööpäeva oma treeningu ära, et see on selline harjumise asi kõik, harjumises on kiinni. Sa oled Paide linnameeskonna kollektiivi päris mitu aastat kuulunud, töötanud tihedalt esindusmeeskonnaga, tuubelmeeskonnaga, noortega ja täna osa fookuses sinu puhul läheb siis akadeemia kuttide alla. Kuidas sulle endale isiklikult võib-olla see uus väljakutse meeldib ja kuidas sa tunned, et sa nii-öelda poistega sisse oled sulandunud siis kogu sellesse rütmi? Ma arvan, et see akadeemia tuli mulle isiklikult väga õigel ajal, et mul oli vaja sellist natukene ka isiklikus vaates sellist midagi uut väljakutset, et ma arvan, et mulle väga meeldib see uus ettevõtmine ja ma näen sellel samamoodi usku ja potentsiaali nagu meie klubil, et sellel on tulevikku ja loodame, et nende kuttidel teevad selle sammuga meie klubis siit edasi. Väga hea, aitäh sulle Raiko ja head päeva jätku, näeme sinuga veel. Aitäh. Pikk ja sisutihe päev siin Järvamaa kutsehariduskeskuses on jõudnud oma lõunajärgsesse tundi. Kuttidel on cirka 50 minuti pärast algamas pallitrenn, mida siis Meelis Rooba, Raiko Karpov ja Kevin Paavo läbi viivad. Aga enne veel, kui asume teele ja viime kutid sinna kunstmurule ära, siis lähme vaatame, millega Tartus pärit poisid oma 416 numbri toas õigupoolest tegelevad enne trenni õppetööjärgselt ja kõiksugusel muul ajal, nii et tulge meil ka kaasa, lähme piinumas. Tervist, ärad! Tervist, tulge sisse ka! Aituma! No kuidas hästi teil läheb siin? No siia ma olen päris hästi veel läinud kõik, et oleme suht hästi sulandunud siia vaide sisse, et no on natukene nagu uus võrreldes sellega, mis me Tartus oli oma emaga mingi elada. Ühest toast tullesin nüüd nelja vennaga ühte tuppa enam, et nagu kuidagi, no on uus, aga lõppude lõpuks on uus kogemus, uus harjumus ja kõik see. Ma saan aru, et need numbrid 1 ja 2 on siis puhtalt Tartu meeste poolt üle võetud, et teil on kahesed voodid selle, siis ütleme neli Tartu tüüpi on siia, siis 416 tuppa ära eksinud. Jah, me juba algus peale nagu tulime, siis me lepsime kokku, et kõik Tartu vennad tulevad ühte tuppa niimoodi, et ei oleks nagu mingi probleem, et kui näiteks kellegi alguses ei saa läbi midagi niimoodi, et kõik neli on peapidi koos on mitu aastat. Kõik asjad on laiale jaotatud meil, et saame väga hästi oma veel läbi. Aga tehke siis vaatajale ja tiimale, kes ta seda kaamerat hoiab, väike tuur ka, et mis teil siin ühikatoas olemas on ja mida siin head teha saab? No eks see ühikatuba on nagu iga tavaline ühikatuba, ütleksin mina. No toitu on meil päris palju, ma ütleks lauselt rohkem kui tavalist teistel on, aga no kõige tähtsam osa sportas juures ongi ju toitumine. Lõpuks sellest algab kõik. Kui sa ei toitu normaalselt, sa ei suuda trennis vastu pidada niimoodi. Et siis, ma ei tea, meil on pliit olemas, mikrokas olemas, iga õhtu me saame siit alt ju toitu, mida me peame tegema siin mikrokas soojaks niimoodi, siis see on meie õhtusöök põhimõtteliselt, et see mikrokas tuleb iga päev väga kasuks meile. No kraani kaus pesime, peseme kõik nõusid, hommikul teeme mingi prae muna enne hommikus trenni näiteks. Siis siin on veel külm kapp, kus meil on hästi palju asju. Siin on kõik meie toitained, millest me saame kõik. Seal on piimad asjad olemas. Koka poisid ühesõnaga, jah? Kokad ja jalgpallurid kaks ühes. Kuidas teil esimest kaks pool kuud läinud on? Olete nugad ja kahvlite ja kõikide köögiriistadega saanud sõpradeks? Jah, mina ütleks küll, et esimene praktikatund oli küll siuke kaootiline, et ei teadnud, kus mõned asjad asuvad, toitained või kõik kastmed, kuivained. Aga nüüd juba oleme köögis harjunud olema ja oleme arenenud juba paari nädalaga. Mis teil firma roaks kujunend on? Milles käed kõige teravamalt võtavad?
Mulgipuder tuli hästi välja näiteks. Ikkagi eestlased? Jaa, eestlased. Eestipärane köök tuli päris hästi välja. Aga juba, näidake meile siis, kus te ööbite ja magate ja lõgastute. See on siis meie tuba, seal magab Romet, siin olen mina. Meil mõlemal on arvutid ka Tartust kaasa veatud, et kui ikkagi igav hakkab, siis on vaja arvutis ka mängida, et aju jalgpallist eemale saada, muidu kurnab üle lihtsalt. Mis teil esimesed valikud on, ütleme, videomängude mõttes, millega saada kõige paremini jalgpallilt mõte maha? Oleneb, kas siis Minecraft on üks või Rocket League või Fortnite samamoodi, aga see mäng jääb pigem närvi rohkem. No teie tandemiga on aru saadav eriti lihtne, et mis positsiooni mehed olete, et teil on mõlema isiklikud kummutid on väravahikindaid täis. Kuidas te ära jagate, et kumb Paide linna meeskonna esiväravahik saab tulevikus? No see on lõpuks treenerit otsustada, mitte meie oma. No me teeme mõlema trennis ikkagi annab endast parima ja noh, mõlemad oleme esiliigast mänginud, et eks see on rooba otsustada ja see on ka lõpuks esimese meeskonna otsustada, kes kuna mängib. Teil kahel on olnud siuke privileeg ka, et teid on tegelikult juba Paide linna meeskonna esindusmeeskonna trenni ka kaasatud. Kuidas teil Mihkel Aksalu ja Prima Jarju ja teiste toredate tugevate väravahtide kõrval see õppimisprotsess läinud on? On meeldinud? No kõik enda väravahtidega koos treenimine on suur au meile mõlemale ja lõppude lõpuks sa õpid kõige rohkem praktikas, kus sa oled nendega koos, sa näed, kuidas nad teevad, keskendad nagu sellele. Kuidas, mis otsus nad vastu võtavad ja kõik seda oma silmadegi näha on ikka täiesti ebareaalne kogemus nagu meile. Just tulime eelmine aasta Tartu Kalevist koha Paide esindusse, et see oli väga suur hüppe ja väga hea kogemus nagu meile. No nagu näha, siis lõõgastud, et oskate teile on kendaamatil, on arvutid, konsoolid, raamatud ja omaväline sõprus loomulikult, aga fakt on see, et te tulete täiesti teisest linnast, mõnisada kilometer eelool Tartust. Kuidas tunne on elada järsku Paides, olla perest eemal, olla sõpradest eemal? Samas teil on loomulikult väga tore ruum ja nii-öelda toakaaslased, siin kõik on Tartu võtid. Aga mis tunne hinges on, kas vahepeal tõmbab silmanurga märjaks ka see, et igatus pere vastu on suur? Mina ütleks, et ei tõmba nii väga. Kindlasti peale reed, et oled ikka väsinud ja tahaksid nagu rahu ja oma ette ka olla, aga nii väga pere igatsust küll ei ole. Koduigatsust alguses oli hullem kõvasti kui nüüd. Nüüd on nagu ära harjunud selle kahe poole kuuga, et no eraldki põhimõtteliselt nagu eraldi juba. Et nüüd kui koju lähed, siis on kuidagi nagu siuke tunne, et sa kuulud siia, mitte koju kuidagi. Kuidagi on siuke tunne jäänud, aga alguses oli küll esimesed 2-3 nädalat oli ikka päris hull. Kolmapäeval juba mõtlesid, et tahaks tegelikult juba tahes Tartusse minna. Aga no siis tegid trenni ja suhtesid oma toakaaslaste nendega, no siis aeg läks nagu kiiremini. No nüüd oled sulandunud siia sisse, nüüd ei ole nii hullu probleeme ei ole. Ehk et see kommuun ja komplekt kuttidest, kes on akadeemisse sisse võetud, ma saan aru, teil on omaväline sõprus, ütleme ka Tartu poistest kaugemalt on saavutatud ja kõigi nagu nii-öelda ühine löögirusikas on hea. Ja seda kindlasti öelda, et me oleme kõik sulanud hästi sisse, oleme kõik nagu üks pere juba siin. Me käime pinksi mängimas, seal iga väljas ja teiste tubas käime ringi, et noh, nagu üks suur laager põhimõtteliselt. No nii, küll on jõudnud nüüd Henrile ja Robinile, kes samamoodi siin teiste Tartu poiste kõrval kahekesi resideeruvad ja elavad. Kuidas teil hästi siis akadeemia eluga siin minemas on? Päris hästi. Meeldib? Meeldib. Midagi hullu pole praegu. Robin, kuidas sul? Ma ütleks sama, et rahulikult, et nüüd on sisse elatud paar kuud ja nüüd teeme tööd. Nii, võib nii öelda. Olete suutnud endal ühika toa teha koduseks ja tekitada tunda, et Tartust enam mõtlema ei pea igapäevaselt? No suht on tekitanud jah. Sõukes koduigatsus väga pole enam. Aga kuidas algusperioodil oli? No natuke väike koduigatsus oli, aga nüüd on täitsa normaalne, mis on ära arnud ja aga ei kippu koju vaja. Kõlab hästi. Kuis sul? Jah, harjumatus oli natuke algul, aga õnneks saame nädalavahetustel nagu kodus käia. Ja see nagu leevendab seda koduigatsust nii-öelda. Teil on kindlasti siukene väike boonus ka, et neli kutti siin väikses nii-öelda ühiselamus ja siis kõrvuti tubades on kõik on Tartust ja sama tiimi kuttidele. Jah, et on juba pikemalt aega tunnud, et
meil on siin Paide jalgpalliakadeemias ligi 20 kutti koos. Te olete nüüd 2,5 kuud järjest ühiselt treeninud, õppinud. Kuidas tunded on, olete justkui sulandunud üheks massiks ja nii-öelda moodustanud ühtse löögirusika? Oleme moodustanud, jah. Kellegi tüli pole, see on kõik ilusti läbi. Ja... Aga omad juba. No kõige huvitavamat asja pole veel teinud, et koos platsil mänginud, see tuleb nüüd see reede. Aga ütlen jah, et kõik saavad suht kõigiga läbi, et tiimi vibe on normaalne. Meelis, su päev on õige pea kestnud juba 12 tundi, aga see ei näita veel väsimuse märke. Oleme jõudnud õhtusesse pallitrenni. Räägi, mis mõtted ja mis plaaniga täna selle trennile vastu tulite? Täna, kuna meil on reedel esimene mäng, tuleb akadeemia poiste, kus nad peavad nagu esimest korda koos mängima ja hakkame nüüd seda koostööd lihvima. Et eesmärk on pool kaitsjate ja ründajate omavaheline koostöö. Et kuidas me teeme ees pressingut, et kahte erinevat varianti. Nüüd hakkab nagu ütleme eesmärgi pärane töö. Enne me proovisime nii sama sisse saada, ütleme see treeningprotsessi, aga nüüd hakkab spetsiifiline töö juba pihta. On sul juba malelaual need nupud välja joonistunud, et kes mis positsiooni peal kõige suuremat kasu tiimile tuua võiks? No üks on minu tahtmine, aga reaalselt mäng näitab ikkagi. Et esimesed mängud, et poistel on kõigil võimalus ja ma olen teinud poistega kõigiga arenguvestused ka, et mis nende lemmikpositsioonid on. Nagu. Et mul on need teada, nagu, et kus nad ise ennast kõige paremini tunnevad, aga mängud reaalselt näitavad, et kes kus hakkab mängima. No väga, läheme selle pealt edu teile reedel. Mattis Sapp, Paide linnameeskonna esindusmeeskonna väravaht ja nähtavasti poole kohaga ka Paide jalgpalliakadeemia väravahtide treener. Räägi, mis sind siin ilises õhtujärgus ja selle ameti juurde täpsemalt toonud on? Kuna Kert mulle pakkus kuni hooaja lõpuni noori treenida, siis võtsin seda kui head sellist mõnusat väljakutset ja kuna mulle väga meeldib väravahtide töö ja igapäevane selline madistamine, siis mõtlesin, et miks mitte. Ja mul on siin täna neli väga hea väravahti, keda treenida, nii et mõnus õhtu ja teeme hea trenni. No nii, pikk ja sündmuste rohke õhtu siin Paides on jõudnud õnnelikult õhtusse. Tehtud poistega kõvasti trenni üheskoos, tutvutud tubadega, räägitud juttu, räägitud treeneritega juttu. Saadud targemaks sellest, mida siis poisid vahepealse aja vältel siin 2,5 kuu vältel teinud on.
ja igati paslikul kombel tõmbame selle akadeemiaga seonduva teise vlogi episoodi kokku siin peaga avatavas Paide jalgpalli hallis, kuhu nagu me näeme, on juba mitte öelda, et muru hakatud maha külvama, aga lahti laotama küll. 15. detsember on ametlikult siis halli avamise aega, aga väikese tiiserina saame teile seda imelist ehitist näidata. Ja ütleme nii, et ei jõua ära oodata siis juba pre-seasonid 2025, kus nii esindusmeeskond, tuubelmeeskond kui ka kõik teised jalgpallitiimid siin Paides saavad selles kihvtis ehitises jalgpalli aga mängima hakata. Nii et kohtumiseni uutes akadeemiaga seonduvates vlogides, meie mängupäeva vlogides kui ka siis kõik võimalikel muudel üritustel ja tegevustel. Nii et tšau pakka, nägudeni!